لابد أن يفرد الله سبحانه وتعالى بالمحبة. نحب الله ولا نحب أحد مع الله كائنا من كان. Гьим кӀантӀани хьуй, Аллагьдихъ галаз чаз садни кӀанзавай туш. Анжах тек Аллагь Таала чаз пара кӀанзавайди, سبحانه وتعالى, пак тир, вине авай. طيب، يقول لك قائل: أين محبة النبي صلى الله عليه وسلم؟ أين محبة الأنبياء والرسل عليهم السلام، الملائكة عليهم السلام، الصالحين، الأولياء؟ أين محبة هؤلاء؟ Яни эгер ваз лагьаназ хьуй, бес ваз пайгъамбарар пара кӀанзавачни, салигь инсанар, сагьабияр, гьадалай вилик хьанвай пайгъамбарар, Аллагь Тааладин эвлияяр, малаикар, ибур пара кӀанзавачни ваз? نقول محبتهم تحت محبة الله. لا يمكن أن نجعل محبة هؤلاء مساوية لمحبة الله، وإلا كان حب شرك أكبر. Яни эхь, чаз Аллагь Таала пара кӀанзавайди, яни Аллагь Тааладиз гьабур пара кӀанзавайвил, яни Аллагь Тааладин пара кӀан хьунлай абур агъуз я. Яни эгер чна ам Аллагь Тааладин дережадиз акъудназ хьуй, ам Аллагь Тааладиз барабар ширк авун лагьай чӀал я. نحب النبي صلى الله عليه وسلم لأن الله أمر بمحبته عليه الصلاة والسلام. Чаз Пайгъамбар عليه الصلاة والسلام, эхь, жи аялрилай, жуван нефсинлай, баларилай, виридалай пара кӀанзавайди я, вучиз лагьайтӀа Аллагь Таалади эмир ганва гьам пара кӀан хьурай лагьана, гьам пара кӀан хьухь лагьана. لأنه رسول الله عليه الصلاة والسلام. Ам Аллагьдин элчи я, хкягънавай, عليه الصلاة والسلام. لكن لا يمكن أن نرفع محبة النبي صلى الله عليه وسلم نجعلها مساوية لمحبة الله. Амма ихтияр авач, гьарам я, диндай акъатзавай амал я, инсанар, яни пайгъамбарар гьим кӀантӀани хьурай, Аллагьдихъ галаз, яни барабар авун, пара кӀан хьуна, мугьаббатда. شرك، هذا يسمى شرك في المحبة. لابد تخلص الحب لله سبحانه وتعالى. Има, яни Аллагь Тааладиз ширк гъун, шерик гъун, ширк гунагь жезва, пара кӀан хьуна, эгер Аллагь Тааладихъ галаз санал, са дережада инсанар пара кӀан хьуна, ва я ки гьи махлукь кӀантӀани хьурай. إذا قدمت محبة الله سبحانه وتعالى على محبة كل شيء أحبك الله. نعم. إذا قدمت محبة الله على محبة كل شيء أحبك الله سبحانه وتعالى. Яни эгер вуна виридалайни Аллагь Таала пара кӀан хьуназ хьуй, яни Аллагь Таала пара кӀан хьун, гьар са шейинар виридалайни вилик кутуназ хьуй, Аллагь Тааладиз вун пара кӀан жедайди. كيف نعرف أنك صادق في محبة الله؟ Чаз гьикӀ чир жеда ваз Аллагь Таала пара кӀанзава, и кардал садикь тирди? اتباع النبي صلى الله عليه وسلم. Пайгъамбардин гуьгъуьна фин, гьа гьам я, гьам лишан я хьи, ваз Аллагь Таала пара кӀанзавайди. فالمتبع حقا للنبي صلى الله عليه وسلم هو الذي يحب الله سبحانه وتعالى. Яни гьакъикъи Пайгъамбардин гуьгъуьна гьим физватӀа, гьам ачух-ашкар делил ва гьам ишара я хьи, лишан я хьи гьадан, адаз Аллагь Таала пара кӀанзавайди. Ва гьакӀни Аллагьдизни гьам пара кӀанзавайди.